Цмурин хуьруьн поселениедикай хуьрериз. Исятда чун авазва Качал хуьре, гьа хуьруьн фельдшервилин пунктуна. Инал чи суьгьбетчини язва и пунктунин заведующий Салманханова Беневша Дашдемировна. Чаз куьне сифтедай лагьана кӀанзава, куь ина гьихьтин кӀвалахдин шартӀар аватӀа, чаз аквазва хьи, куь и пункт авай чка лап дар, гъвечӀи чка я, атӀа вилик девирдин. Ахпа куьне ина шумуд касдиз медицинадин рекьяй къуллугъзаватӀа, и къуллугъ авунин кӀвалах куьне гьикӀ тешкилнаватӀа, именно алакъалу я чӀехи пай и коронавирусдин азар акъатунин хьтин алакъалу яз, куь хуьре ина начагъбур гзаф хьанани, куьне гьам мад акъат хьун чкӀизва лугьузва. Гьадан вилик пад кьун патал куьне вуч серенжемар кьиле тухузва? Куь кӀвалахдикай буюр лугьун тӀалабзава чна. Ну, за кӀвалахиз уже гьа и Качал хуьруьн медпунктуна почти, гьикӀ лугьун за квез, почти 40 йис жезва. 40 йисан къене за вначале училище куьтягьайла кьулухъди, Каспийский медицинский училище куьтягьайла кьулухъди, зун по направлению ракъурнава Хивский центральный больницадиз. Гьана кӀвалах авуна за, ахпа за открепление къачуна чи Минздравда, зун хтана Кьасумхуьруьн аниз, ракъурна зун Цмурдал временно. Гьана кӀвалах авуна за Цмурдални кьве йисуз почти. Кьве йис хьана, пуд лагьай йисуз ина медпункт ахъайна Качал хуьре, зун иниз перевод авуна. Гьа йикъалай кьулухъ за 83-й, 4-й годдилай кьулухъди за Качал хуьруьн медпунктуна кӀвалахизвайди къенин йикъалди. Ну, ина аваз, гьикӀ лугьун за квез, условияр очень гзаф дар я. Гьа, дар хьана лагьаналди, алай вахтунда, ну, ина авай сифте са гъвечӀи помещение тир. Гила гьа им лицензияр ийидайла туькӀуьр хъувур, им за гилиг хъувурди. Зи адал и бицӀи помещение. За гилиг хъувурди. Гилиг хъувуна, амуна, ну, заз пацагь са куьмекни хьайи туш. Вуни са кас я кӀвалахзавайди? Са кас я зун кӀвалах, захъ уборщица авайди. На шумуд касдиз къуллугъ? Общее население къуллугъзава 237 человек, инсанриз, населениедиз. Квез герек дарманар, ихьтин маса шейэр авани? Исятда всё необходимое дарманар заз вири авазва. Гьабур квез райондин центральный больницада гузвани, хьи Цмурдин амбулаторияда? Цмурдал гуз амбулатория туш амани, гьана за кӀвалах авуна, исятда коронавирус вахтунда медработник авачир, почти зур йисалай муьжуьд вацран къене кӀвалах авуна за Цмурдал. Гьа как раз сезон вахтунда кьве хуьре кӀвалах авуна. Цмурдални инални. Ахпа, ну, коронавирусдизни за авазва гьа Цмурин хуьрни жемят, и Качал хуьруьн жемят вири за обслуживать авуна, вири вакцинировать авуна полностью. Гьабур вилик пад кьаз эвериз виридаз лугьуз прививкаяр яна, райондин больницада работникарни галаз кьиле тухвана, организовать авуна. Куьне исятда рапар ягъунин кӀвалах давамарзавани, гьикӀ я? Исятда чна гьикӀ лугьун, гьелелиг чаз ам ганвач, чна полное население вири обходить авуна, виридаз янавайди. Ревакцинациярни авунвайди, вакцинациярни авунвайди. Гила гьабур чаз указание гана, ам хьайитӀа, ам ийида. Коронавирус хьайи инсанарни хьана, кьейибурни хьана, Цмурдални хьана, инани хьана за кӀвалахдай вахтунда. Ну, зун гила и майдилай кьулухъ зун иниз хтанва зи чкадал. Ана работник кьабулна, зун зи чкадал хтанвайди. Куь хуьр гъвечӀиди я, агьалийрин кьадар тӀимил хьана, и гъвечӀи аялар авазвани, аялрихъ галаз куьне вуч кӀвалах тухузва, начагъ хьун патахъай? Аялрихъ галаз вахт-вахтунда прививкаяр язва чна. Хьайи аялриз, бицӀибур учётда къачузва. Ма вири кӀвалахар чна ийизвайди, вири чна. А куь школадин чаз ина лагьайвал кьве аял авайди? Хуьруьн къене аялар тӀимил я исятда. Вучиз лагьайтӀа вири патарал жегьилар, кӀвалах авач, вири патарал физва. Исятда вири сезондин вахтунда, гатун вахтунда пуд вацра вири население хуьре авай тир, вири ни йикъар гьар вичин аниз хъфизва кӀвалахизвай чкайра. Аялар гьана школайра тазва. Сад-кьвед аламазва инрал ихьтин абур, фит жезвайбур, гьахьтин ам авачирбур, возможность авачирбур. ТахьайтӀа амайбур вири патарал ала. Куьне дарамат патахъай цӀийиди эцигунин, я капитальный ремонт хьун патахъай гьахьтин месэла авани? Капитальный ма за советдизни лагьана, агъа райондин администрациядин советни галаз кхьена письмони, главврачдизни фена лагьана, гьабурни кхьена ам авуна. Ма гила чидач, 23-й годдиз чун кутунва лагьана, ма чидач. ЦӀийиз медпункт эцигдална. И чирни къачуна ина алай и чка. Гьа, и чка капремонт хъийидалди цӀийиди эцигун регьят я. ЦӀийиди эцигун регьят я. Ма чидач гила ибур, вуч ийида, вуч ийидач, чидач валлагь. Вуч чаз амукьзавайди умуд кутун я, квез цӀийи. Ма именно гила уже ингье и аппарат паталди даже компьютер кутаз жезвач, тӀилияр къвезва михьиз, ханва цлар, вуч ийида чизмач. Къе пака зур я, кьуьд алукьда, ахпа куьне хъуьтӀуьз гьикӀ кӀвалахзава, шартӀар амани квез кӀвалахдай, чимивал? КӀарасар кузвай пич ала. КӀарасар пич ала. ТахьайтӀа маса газ инал гъанва, сакӀани ихьтин чкада газ гилигна жедани? Патагай турба фенва, гилигнавач. Ва, ва.